Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, selamat hari Minggu. Salam sukacita dalam persekutuan kita dengan Tuhan. Dan selamat hari Minggu ke-20 setelah Trinitatis. Tak terasa kita sudah memasuki minggu ke-20 dari 22 minggu-minggu Trinitatis di tahun ini. Dan mari kita tetap senantiasa memuji, memuliakan Tuhan, dan tetap bisa bersaksi bahwa Tuhan senantiasa menyertai kehidupan kita. Dan selamat beribadah bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang bisa beribadah, dan bagi yang belum bisa beribadah, entah karena situasi dan pergumulan. Doa kami, Tuhan memberkati Bapak Ibu kawan-kawan semua. Mari kita mendengarkan firman Tuhan hari ini untuk kita, Yesaya bindu 1 ayat 16 sahat tu 20. Marburi ma hamu, urasi hamu dirimuna, paholang hamu ma hinaroan ni pambahenanmuna sian jolo ni matangku, pasohot hamu ma na manjahati. Guruhon hamu ma mambahen na denggan. Lului hamu ma uhum, pintori hamu na nirupa, patingkos hamu ma uhum tu na sopot so marama, ondingi hamu angka na mabalu, dung i sai ro ma hamu, asa mardabudabu hita, ninna Jahowa. Tung sura rara dosamuna songon abit bunga dapdap, bontar do bahenonku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba, gabe songon hapas do muse. Molo ringgas hamu tumangihon dohot mangihuthon, sai panganonmuna do hinadenggan ni gogo ni tano i, alai molo manjua hamu jala mangalo, sai na panganon ni podang do hamu sogot, ai pamangan ni Jahowa do palumbahon. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan kita Yesus Kristus, sederhana firman Tuhan untuk kita hari ini. Tidak banyak, amang inang. Hanya tiga hal yang boleh saya tekankan melalui firman Tuhan hari ini untuk kita hidupi dalam kehidupan beriman kita. Intinya sebenarnya hanya satu, pertobatan yang sejati. Firman Tuhan hari ini adalah seruan pertobatan bagi kita, sebagaimana telah disampaikan oleh Yesaya bagi umat Tuhan Israel, dan di dalam Yesus Kristus seruan ini juga sampai kepada kita. Agar kita bertobat dan meninggalkan perilaku-perilaku kita yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Bertobat artinya tidak mau lagi berbuat dosa, tidak mau lagi kembali untuk melakukan hal yang sama, apalagi melakukan kejahatan-kejahatan yang tidak disukai oleh Tuhan. Itu sebabnya kalau kita perhatikan epistel di minggu hari ini, sebagaimana tertulis di Rom 6 ayat 15 sahat tu 23. Asa molo mangolu hita di bagasan asi ni roha ni Debata, mardosai ma hita. Nah, maka amang inang, firman Tuhan mengajak kita hari ini untuk menghidupi pertobatan sejati dan kita hidup senantiasa dalam tuntunan kasih Kristus. Sesuai dengan seruan firman Tuhan hari ini, Bapak Ibu Saudara-saudara, ada tiga hal yang harus kita camkan dalam kehidupan kita, baik di tengah-tengah keluarga, masyarakat, dan gereja. Yang pertama, mari kita senantiasa belajar dan belajar serta berusaha sekuat tenaga kita dan mengandalkan kasih Kristus untuk menjauhi segala jenis kejahatan. Ndang pola patorangon dison sude angka ragam ni angka na so denggan ate, angka amang inang ate. Angka dakdanak pe nunga diboto angka dia do angka pangalaho-pangalaho na so ture. Maka mari kita menjauhi kejahatan dalam kehidupan kita. Karena apa? Sesuai dengan seruan firman Tuhan, molo so tapaholang ngolunta, dirinta sian angka ragam ni hajahaton, panganon ni podang ma hamuna. Artinya, ada hukum dan ada hukuman bagi orang-orang yang tidak setia dan tidak taat kepada firman Tuhan. Itu yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu Saudara-saudara, mari kita senantiasa rajin, ringgas, burju tumangihon hata ni Debata. Sebab bagi orang-orang yang senantiasa setia mendengarkan firman Tuhan, ada berkat yang dijanjikan oleh Tuhan. Tung sura pe rara dosamuna songon bunga dakdak, gabe bontar do songon itak. Ada berkat yang dijanjikan oleh Tuhan bagi orang-orang yang setia melakukan firman-Nya. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Asa tapaholang ma ragam ni angka hajahaton, jala taharinggashon ma manangihon hata ni Debata di pardalanan ni ngolunta. Asa lam taboto dia do na denggan dohot na roa, na naeng siulahononta dohot na naeng sipasidingonta. Dan yang terakhir, mangguruhon angka na denggan, mangguruhon uhum, menolong yang tertindas, menolong angka na sopot so marama nang angka so marina, dohot membela para janda dalam kesusahannya. Mari kita belajar untuk senantiasa mau melakukan apa yang dikehendaki Tuhan, sesuai dengan seruan firman-Nya hari ini. Melakukan hal yang baik, melakukan hukum dan kebenaran, menolong yang tertindas, membantu para yatim piatu, dan juga membela hak-hak orang susah, terlebih para-para janda yang sedang dalam kesusahan atau sedang dalam pergumulan. Kita belajar untuk senantiasa melakukan itu, Bapak Ibu Saudara-saudara. Dengan demikian kita boleh semakin melihat kasih karunia Tuhan dalam kehidupan kita. Asa marhite mangulahon angka na denggan, mangurupi angka na pogos, na dangol, angka na so mardihadiha, patar hamuliaon ni Debata dohot asi ni roha ni Debata di ngolu nasida dohot nasida taruli di angka denggan basa na sian Tuhan i. Dibahen i, hamuna amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, tahangoluhon ma hata ni Debata di pardalanan ni ngolunta. Ya, tapadao ma angka ragam ni pangalaho na so ture. Tangiangnami, diparrohai Tuhan i ma hamu, dipargogoi mangulahon hatana. Jala malum ma nasa arsak ate angka amang inang da, malum na angka parsahiton, diparrohai hamu angka na marlas ni roha, angka naung matua naung suda gogo, Tuhanta ma na marorot daging nang tondimuna. Taendehon ma Buku Ende nomor 437, ya, 437 ayat 1 dohot ayat 2. Molo boi rap mangendehon hita amang inang. Tung na muba rohangku dibahen Tuhanki, dung Jesus maringan di ahu. Tung nga sonang ahu on, tung dame rohangki, dung Jesus maringan di ahu. Dung Jesus maringan di ahu. Dung Jesus maringan di ahu. Tung na sonang do ahu, dung tu Jesus ahu laho, dung Jesus maringan di ahu. Ahu na lilu hian dapot sambulongki, dung Jesus maringan di ahu. Tung nga sae dosangki dibahen mudarna i, dung Jesus maringan di ahu. Dung Jesus maringan di ahu. Dung Jesus maringan di ahu. Tung na sonang do ahu, dung tu Jesus ahu laho, dung Jesus maringan di ahu. Diparbadiai Debata sipardame i ma hamu gabe sun denggan. Jala diramoti ma roha nang pingkiranmuna ian so hasurahan, sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.